Ngwipyaw kabu gara ai a lu ai laban shani jahpawt rai u ga. Ya ndai hkying ten hta e, kabu hpa mungga zinghkri binra kaw nna, Karai Kasang a sung htum ai mungga rai nga ai, 1 Yawhan a shagun dat ai laika daw ba 3, kaji 18 hte 20 lapran kaw rawng ai, Chyum laika kaw mahta nhtawm mungga ga baw hpe n tsang ai sha kam ga, ngu ai ga baw kata wenyi myit n-gun jawm la hku di ga. Chyum laika hpe hti na re ai. Shu sha ni e, ga hte shinglet hte sha n rai, amu bungli hte tengman ai ga hte anhte tsawra nga ga. Shing rai yang, anhte gaw tengman ai hta nga nga ai hpe anhte chye lu ga ai rai nna, Karai Kasang a man e anhte a myit hpe jahkam da lu ga ai. Kaning rai nme law, anhte a myit anhte hpe yubak shagun a yang gaw, Karai Kasang gaw anhte a myit hta grau kaba nga ai rai nna, yawng mayawng hte chye nga ai. Ya, ndai mungga gaw sape ni yawng hta e asak kaba dik, mahkrum madup kaba dik hte baw hpraw nna, wa rum nna, si mat wa sai Yawhan a maga kaw na, makam a daw hpung daw nu tai rai nna, shi tsawra dik ai hpung masha ni hpe alak mi rai nna shadum sharin ai mungga langai mi re hpe chye lu ai. Dai majaw, ndai mungga npawt kaw tsun ai ga na na shi gaw, mahkrum madup grai kaba nna asak kaba sai re ai majaw, baw hpraw nna wa rum ai ahkying ten du hkra rai nna, ugut gu ai re ai majaw, shi ga shaga dat sagu, shu ni sha ni e ngu ai ga hpe jai lang nna, tsun sharin ai lam mu lu ai. Dai majaw, ndai mungga gaw Hkristan tai nga sai hpung masha ni hpe shadum n-gun jaw ai shagun laika re ngu hpe mu lu ai. Dai aten Hkristan ni a lapran nang shoi nang sha re lam ni, tsun gara ai lam ni grai law mat ai, masha hpung, masha nkau mi, kaning rai nang nga na, kaning nga ga hpe kaning re masa hta hkan nang na kam ra na re pyi, n chye mat hkra re mabyin masa lam ni nga ang sai ngu hpe myit dum ai. Dai majaw, ya ndai kaw Yawhan dingla wa gaw, n-gup shinglet hte karu nna kam ai, pyau ai baw n re ai. Tengman ai aga ngu ai mungga, amu bungli hte hkrang shapraw ai makam hpe yu nna, kam na lam ra ai. Shaloi she anhte kam ai gaw tengman ai jaw ai hpe chye na ai. Mara tam hkat nna yubak shagun ai ni nga nga na re. Rai tim, grau kaba ai atsam lu ai Karai Kasang a man e anhte a arawng lu na mahtang ahkyak re. Kaga ni hpe hkum sa yu taw i, kaga ni hpe hkum sa manawn taw. Karai Kasang gaw anhte myit ai hte, anhte chye ai hta grau nna kaba yawng mayawng hpe mu chye wa re, ngu na shadum ai. Bai nna ndai zawn nga ai lam ni hte seng nna, 1 Korinhtu daw kaba 1 kaji 22, 25 ni hta kasa Pawlu tsun ai, Karai Kasang hpe kam nna, n kam nna ngu ai lam hte seng nna myit ai shaloi, o, Yuda ni gaw lamik kumla hpe hpyi ma ai da. Heleni ni gaw hpaji byeng-ya hku na tsun ai. Rai tim, anhte Hkristan ni gaw wudang hta jen da hkrum ai Hkristu a lam hpe kam ai majaw, dai lam hte seng ai hpe hkaw dan nga ga ai. Dai hpe Yuda ni, maigan ni gaw anhte hpe angawk angak re masha ni ngu hku nna shadu ba ai. Rai sa. Rai tim, shaga la hkrum ai hte lata la hkrum ai Yuda ni, maigan ni, Heleni ni gaw, Hkristu Hkristu hpe lu la ai, hkap la ai gaw, Karai Kasang kaw na hpaji byeng ya mung, lamik kumla mung, Hkristan ngu ai janmau lu la ai, dai nan gaw myit du myit dik hpa re, hpa tsang na lam n nga sai, ngu nna kamsham ma ai, ngu hpe, kasa Pawlu gaw dai hku bai jahpra dan ai. Hpa majaw nga yang, Karai Kasang a gawng kya ai, ngu ai pyi naw gaw, shinggyim masha n-gun lagaw ja dik sai, kaba dik sai, ngu wa hta, manu mana naw jan nga ai, ngu hpe sharin ya. Dai majaw, Mahte daw kaba 6 kaji 25 hta Yesu Hkristu shi nan tsun ai gaw, hpa tsun a ta? Shi nan pahkam jaw ai ga le i? Shinggyim masha a maga hku nna ayan tsang nga ai lam gaw, lu na, sha na, bu na, hpun na, nga na, shingbyi na lam tsang nga ai. E, dai zawn re hpe hkum tsang mi. Shinggyim masha a asak gaw lusha hta, hkumhkrang hta, hpun palawng hta grau nga ai re hpe, nanhte hpa mung myit tsang na dawng mi, hkam mi, jat la lu baw n re ngu hpe myit dum mu. Madung gaw n tsang ai sha kam nga ga, sumsing lamu a Wa ngu ai Karai Kasang gaw chye nga ai, ngu ai hpe sharin ya. Dai majaw, dai ni anhte kamsham ai Hkristan uhpung uhpawng ting hta, kaning re jut shara gara gaw anhte kaning na tsang na pu ba nga ga kun? Hkum tsang mu, kam sha kam dat mu. Dai makam hta nlang hte hkum zup wa na re, ngu nna Yawhan dingla wa gaw dai hku hpaji jaw, n-gun jaw, sharin da ai mungga re hpe dai ni anhte mung yin la nna, hpa mung n tsang ai sha, tengman ai makam hte sit shang let galu kaba wa ga, ngu nna ga saw let hpungdim ai ga rai sai. Mungga na la ni yawng a ntsa Yehowa Karai Kasang shaman ya u ga.